Hello everyone, it's me Bolon Tungjang. Kadokave aphanta pini lake isi BKF Advent Christmas mate Bangalore Karbi Fellowship labangso kachingrum pini niphai kethom atiyong achiklo, niphai kethom arni Advent Christmas akardom nanglitum aphan tame pijor do don atum. Lasi non nelitum Advent Christmas program do, lasi hadak an neli tame non kepalidunji aphansi non neli barji aphan chesik-iklo don atum. Lasi non nanglitum nanglangpon non kecheng lapen kejut an kopi pisi neli nangpaklangponji ma nanglitum kadokave tame kanghon pen kelangji aphansi choningrilo. Lapen non abangke neli non breakfast chopon alang pu don atum jo. La dragon fruit si choponji pu, lasi non cholep lang de, lasi la chodetsi neli ok chepangsap pon do pu pulo, mane lake hadi ingsam dop mati, lapen isi abang vitamin me-o lake di, ok aphan healthy mepiklo lake, lasi tangte chopon lang don atum de. Finally jo, non abangke neli ekdom lep-etlo don atum, lasi nanglitum paklang lang lake di jo. Lang-on, lasi non neli chopo pulo do don atum, tangte kecholang pon nang de. Okay guys, jo non abang chopo pulo do, dragon fruit si jo. Koson ma. Mepik don atum. Nanglitum ma chotha. Dolang jo neli jo. Jo. Tangte neli kechopatang nang de don. Guys, finally non si neli dambom lang jo program along an. Non neli dambom lang, lasi asap der chelok kebar hedi. Hem asai ado, ave hem asai do, amat sai chiklem kangrong lo pen. Non abang actually abang jo traffic sitame asap jam hoilo. Ya, paklang mo jo. Si langpon thubom lonang. Lapu ke neli phrang lo. Lapen lapu abang neli philo jo, neli philo ana gari ong lang jo. Traffic check lo. Dambom lang don atum jo. 14 kilometer do ke helo abang ya non neli program attend dunji aphan. Si non le lidapo non minute ingkoi bak nanglang, si non dambom lo jo, don atum. Si langpon lonang de, hadak lerok pen pidong thek ponlongji ma pen. Pini kachingrumji amonit ke la-an ong-e, athe heloving heloving kedo prek jam pensi kevang apotsi jong along sitame bang thomkep bak aphai bak si monit aphai bang chetong chot tahai. Si non langpon lonang, bang anon chetoi ne sita. Traffic jam tanglo. Guys, non ledapo non 10 minute nanglang ho, lepo. Si langpon thubom lonang de ho, non ledap prangpo. Jo. Kelang merenti kelang don atum jo. Karbi Anglong e komantu tong lason nangcheman pon-e ho. Karbi Anglong arat atum. Komantu akai tong lason nangcheman pon-e ho de. Sorteng bote langmepik an jo don atum jo. Traffic jam check lo don atum jo. Puan da jo. Finally jo. Pini lake ning arong arni lo Bangalore along kechengsi Bangalore Karbi Christian Chingrum Amei Advent Christmas Matiyong tarik kethom arni pini peman pon longpo, si non monit nangkelele dolang, banghini kethom dolang, si non nangkeletang atum anlo jo. Arnam amen pen pini chingrum along pen apot ning arongpiklo, si Arnam ahirjume la nangkethe lakha dam nai. Si non program abang chengponpo, non nangkelele atum do chetlang, kachinghon lang. Dak program kepathikpon ke porphai isi pen seta kedo cheheloving lapen arve kejang-o pen ajoksi asap let chetlo si. Jo, Arnam ahirjume. Along hong arlo pi tekla recho, alangphan archolonang, alangphan archolonang, o vang non archolonang Kris aphan. Pirthe non thekla atum kehai alun kelun, lasi ning pen ke-ong alun alangphan. Along pirthe nangkangtui lai Arnam, alangphan arjulonang, alangphan arjulonang, o vang non arjulonang Khrist aphan. Hemphu nangpahirme, pejokji nanghache, o Jisu nangmen parchover nang kaike. Po alam arjusi vanglo dak pirthe, alangphan arjulonang, alangphan arjulonang, o vang non arjulonang Khrist aphan. Pini abang ke ning arongpik pen kechengsi lo, penang ke kechengsi lang dak Karbi Bangalore along, Bangalore Karbi Christian Fellowship labangso ajai mek ning arongpik pen bichun ponlong pame kalo, ilitum Arnam ahirjume pen alangli akera pen ajoksi kedo kethak ilitum prekjam, methang methang asai dopik angbong name pini di apor keme, apor chi-en pen chetong longlo, lasi ning arongpik hangjang lo yo, lasi non abang ke cake ingthan ponlo, non chebak ponlo, labangso cake chodet jundet pen aphi lo tangte puthot kecho jun ahin amat chengpon phit ponlo si. Nangtum nanglang lo, kadokave atum name kecheng lapen kejun lo, han tame nanglang. Don atum, neli tame non kekorpo. Labangso cake akethu ma, akedok ma, kedok kangsam ma, non abang ke neli try ponde, don atum nangke non choponlonang, kadokave tame kecho renti lo. Hey guys, non abang ke kecho jun angdeng nanglelo don atum jo, lasi non abang ke kecho junji aphansi chengponlo, lasi dak kopi pima do. Labang ke hanserong pen bhendi hanlo, pen halapu abang ke dali jurlo. Lapen labang anlo, pen pu abang ke beef oklo, pen labang ke broiler ok. Labang ke beef lo don atum. Pen dak ke-up ahan do, hadak Scotch do, pen si langpon mon mana. Chopo de ho, non abang yo. Sar atum yo. Koson lo ho, sar atum ok a-taste ke ho. Chome odi? Ya, tong. Kekor pom neng lo de, non yo, sar ta ekdom kekor lo yo. Wow. Koson lo sar, okay ho. Ekdom pakka di. To, to, check nangpo. Yo lapu sar ke, Rongpi sar abang aja ekdom jo dali jur. Lake ekdom non. To, hu, hu, hu. Chepaduk nai abang lo de la. Adap aphrang ma nangli cheng abang lo la. Non dak bang kore si, jadi chetong angmung men first nangpale cheng abang lo la. Jo. Lapu lata chepachon, chepachon jat dia. Si don atum, neli ta an chepon de. Okay. Neli jo, don atum non abang ke kechopo angdeng lelo. Si la hanserong ahan lo don atum, la broiler ok lo, lapen lake beef, labang ke beans lo, pen labang ke jo Scotch cube lo. Si non kecho angdeng lo, an cho mohor la lang bolo nang de ha. Oh, labang ke jo, don atum la-an lo. Lake cholo ti arji ta mepik lo. Jo neli program along jutdet pen non hem chedam lo. Anke traffic check lo yo. Yo. Lapu ke neli aphrang lo, traffic check lo. Pen pu abang back side lo yo. Non 1 hours 10 minutes something nanglang neli. Methang room an chele aphan yo, traffic check lo. Full traffic, full traffic yo. Lang jo. Karnataka State, full traffic jam. Traffic line lock lo jo, lang don atum jo, traffic lock lo jo. Jam chek lo, jam ma. Le jasti la na, sir pa. Jasti la. Traffic lo don atum jo. Oh, methang duri anai chelo don atum jo. La ka church ang lo dei. Straight, I guess. Straight. Arvi le lang ta hem lo, arvi le lang ta hem lo don atum jo. Okay, don atum jo, non ta chele lang jo, room jo. Chedam bom lang jo. Traffic do amatsi late chet lo neli. Arvi ta jangpik ma hedi. Shooting pu ma sala noidel. Sir abang gari driving abang thek pik an, smart pik an. Chelang pon bom nang de ho. Neli non 20 minute lote lepo jo methang ado di ma. Si non lele chot lang chelang pon bom ang de. Yo, traffic pik an don atum yo. La ne phi theklong lo yo. Pu ne phi gari lock lo yo. Ne phi ta ne prang ta. Neli non abang jo methang ado room ang chele-etlo don atum jo. Oh, gari traffic chek lo neli hadak pen abang ko-an lo. 6 lo setame jo non ke 7:30 lo don atum non dak nang de. Kevang lok si der ghonta ende lo ingne ke 1 hours 15 minute veji. Setame traffic jam pik, jam pik, arve jam pik ma hedi. Traffic ajoine ma late lo don atum si non puthot. Pini aprogram tame netum dak Arnam kanghon pen ilitum Hemphu Jisu ahirjume akanghon adak atur pen ajoksi nelitum dak penang kechengsi Bangalore Karbi Christian Fellowship labangso ajai mek penang Advent Christmas first di labangso Bangalore Karbi Christian Fellowship Advent Christmas kechengsi penang nelitum pen kadokave atum pen inut idea, inut idea pen itum bir idea chipisi mesen me-et pen Arnam kanghon pen pini jai mek tame dengpon long pame kalo pen non jo neli setame mesen me-et pen methang ado room ang chele longthu pame ka pen apotsi Arnam aphan tame akero pi parpik lo don atum tangte, pini avideo abang ke neli lapu-ansi nangvan pithek cholo lapu-an pensi ington pon kokpo lasi la neli video ha kecheng pen non kejut along an kelang akorte ingjir atum abangphutin tame nangtum kelang pen kangsam do tangte comments pen neliphan message pen pachini tha lapen like pi-ik tha, share ik tha lapen lapusonsi nanglitum kevangjilang arni along tame neli video langthu bomji aphan ning hang pu tangte hala nanglitum la Bolontung Jangpu neli YouTube channel along kanghon pen abangphutin tame subscribe ikpo pusi ning thelo tangte gon don atum pini avideo abang ke lapu-an pensi ington pon kokpo kado tame. Jai Hind, Jai Bharat, Namaskar, Namaste, love you all. Bye, bye, bye.